Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Efesionan 6, versíkulo 10 te ku 20, parti 1. E armadura spiritual ta pida teksto masha gustá pa e kristiannan, pasobra e ta siña bo kon buska bo poder i forsa den Señor i protehá bo mes kontra plannan malbado. Un kristian ta haña e konfrontá ku e batayanan eksterno, batayanan interno, batayanan ku maldat, batayanan spiritual di tur sorto i forma. Pa por atendé e batayanan aki den e spiritu i bèrdat, e tin di bisti su mes ku e armadura ku Dios mes ta duna, pa asina e por bai konfrontá e forsanan maligno pa ku e lokual ku e tini komo konosementu kon pa batayá. Pablo ta usa e ehèmpel di un sòldá ku ta bai guera i ta bai bisti su outfit p'e bai batayá. Tur dia di nobo nos tin ku bisti nos outfit pa nos por batayá. Tin masha hopi obstákulo i oposishon i reto, challenge, spiritual ku bo ta haña bo den dje. I via di e ekipahe i instrumentonan di defensa, nos por bai guera i batayá i wanta e viktoria. Kiko ta importante pa tene na laria? Den e parti aki, e teksto aki, e ta siña bo kiko bo tin ku hasi pa bo tene bo mes viktorioso i na laria. Unu, fe. Dos, rektitut, hustisia. Tres, bèrdat. Kuater, salbashon, e mensahe di pas. Sinku, e Palabra di Dios. I seis, orashon. E seis kosnan aki tur tur dia bo tin ku mantené firme i mantené nan den laira. Tur esaki ta nesesario den e bida di un siguidó di Kristu. Anto un siguidó di Kristu nos ta yama un kristian. Spiritu Santu ta duna tur esaki na e kreyente. Asina ei e por wanta flecha ku ta bini riba dje di maldat, e por want'ele e ora ei. Pues, animá den fe, ta hustu, ta rekto, biba den bèrdat, biba den bo salbashon, e biba e mensahe di pas, Biba e Palabra di Dios anto hasi hopi orashon. Anto e riba bo sa ku bo ta mantené bo mes semper viktorioso i den laira.